Abanyakiombe korwase kiombe ya CBO ikeutoka Nyamataro ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii litko lya rero bakuumirana na gukwanira aria babeire bagokora umwaka wa 2022 na aria baroberetie gukigokora bune nchira yemo yo kwegendereria ukwana chinga kyecho ni abanyakiombe abo boigo bakwanire gore butumiki bamoryogo yo butindia ase abana anene chinga kyechiga bare ase omutumuko bwa masomo ase baganiri abayibori kweneke bunanko babare maiso na abana bataisona ni asubusali wechingenjo au muri keto Mildred Momanyi na roboti urwaso bwagare omwaka oyo bwechiri bubere na merongebere nebere ni gobono orange kwaera ase bono ebyombe ao bigendete kweroberia aso korigereria aria bakorire aso mwaka omugima na kubeka ebitambukiro biri barachikubwatia aso mwaka ogocha asensemo ya Nyamataro eyereme ya Kitutu Chache South nigo abanyakiombe ba community based organization gose CBO korwa ase ekenyoro kya Nyakubali baumerana na gukwanira aria baragani gochia goikerania aso mwaka ogocha ase bagania omorai bwense gokonya abanyakiombe bonsi balia berigetie ase Kenya yonsi lituko lya rero nigo twarenge ase ekenyoro kya Nyakubali ase eng'encho ya ekiombe tobwate ororo koreng'ana buna giatokonyire na giatokoreire amanene goikera twaikire rituko eriga igo ntogendete koiraneria buya mono ng'ekiombe keiga togendete gosirana botambe na gendete gotokonya chingaki chionsi gekogera buna bono gekera tokorigereria abana baito bachire isiko nande twaigure ng'ano ene president yaito nebwate obuya nebiombe biga igo ng'a togendete komosabera agendere gotokonya erinde arete aso yaya aretire etokonye toimoki igoro togendere botambe gosirana chingaki chionsi nde tokoteba serikali yitu tubwati simu na bono tubwati umurubiri bwo kwanda gukora just ekiombe kira social service egera tunyare kumanyikana na itu Kenya yonsi nyone bokonyi bonsi bogocha na intwe twakonyi mune kinyoro kya Nyamataro Nyakubali twanyore support yiyu egera twikira abande ase chinga kecho nigo abanyakiombe abo bagikeria ebinyugo byo gotindia ase ebinyoro ase chinga kechi aborokigwa bare isiko ase Rusentambe kenyore kigeito twarigereirie ebinto biragere bitoirani magega buna intwe kenyoro egenteka monkeri ng'aki twarigerei twarorire igoro yebinyugu byo gotindia buna chinyasore na marwa twabigikeiri ng'a mbibasa kororekana ase kenyoro egekogera abana baito buna bare ruseye nto baganeretie amayanga na baro bagenderera ase amasomo abo bagenderera gokina na baro bacha koba abarai bamambia igo intumune kenyoro bono ega twatine ni atugosimama imara tote ng'aki ekenyoro kya Nyakubali Nyamataro igo torochi mutu mang'ana ya maru mang'ana ya Nyasore mang'ana ya boibi bona bano bagenderete gochi kobosiri tori egera toje kubwata na twesi nabagambi baminto ndosirie obobe bore ase kenyoro gito kerabe tonyore abantu bari buya nande bari productive igo kerinkorukia soko tebya baibori na abana ko uchumura gatosire kenyoro gitamo tuserie binyego ebiga byo gutindia ase musimo biga we Christmas nande buna bona ese eruse iga abayena bali asichinka nigo boigo baganiria abantu esugu kwengia na kugania bali babwate gusangana bamwabo igo bona intumune kenyoro kya Nyamatari gosatureshera abantu baminto tokoganiria Christmas ekiya muri Christmas mo celebrate na maru muri Christmas ngora nande muikera abanda asoku bakonye kyarenga ki Christmas nenga kiyo goikera abanda asoku baikeri maitachi mbalimbali onye kogwate base yao orendagere yao irabona mna abana bali children so na butoko moko bairera egera abana abunyale ko bagotwara ubwali we Christmas ginko ripotelia egetaseni Kyandizi TV elitseliane Mildred Momanyi.